Kereta mau kemana? Api guys. Lihat sini. Mau kemana? Mau naik kereta api guys. Kemana? Mau naik kereta api guys. Kemana? Ke Bandung guys. Ke Bandung. Oke, cus gitu. Halo guys. Aku ada Kaspat sekarang. Aja channel. Ting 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 ting. Dadah. Subscribe. Tik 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 tik. Kok nggak datang? Belum. Saya yang kartu dulu ya. Iya. Aku guys. Mana? Aku itu gede. Nggak segede kayak gitu. Tuh. Tuh kan. Mana? Itu loh. Apa? Itu kepalanya. Kepalanya? Itu nggak jalan. Mas sampah. Jangan pegang. Iya. Kenapa? Kotor. Nanti jangan. Nggak ada injekannya. Hah? Iya. Udah bangun barang ada itu pizza ya ma? Iya pizza. Pizza apakah dibuang pizzanya? Ya kalau bungkusnya mungkin. Kalau bungkusnya sudah penuh, sudah habis dibuang. Mama. Hmm? Papa. Papanya cek kamar mandi sebentar. Enggak. Iya. Mau lihat. Jauh. Nggak ada yang jaga ini itu loh, mau berangkat nih loh keretanya, kargonya. Tuh Pak masih di sini, Pak masih di sana. Masih. Ayah, Kan berangkat Rati Boy. ingat deh. Berangkat Rati Boy. Rati Boy vlog. Mau ke Bandung cari nenek. Naik apa? Naik sepur. Sepur. Bahasa Inggrisnya? Tren. Ya, train. Tren kargo. Ya, itu kargo. Tren kargo sama tren uap. Iya.
dengan kereta PHNG sedang menuju semakin keselamatan kereta api penyeberangan. Itu bisa nggak ya? Hah? Main nggak gitu?